Ja nüüd praktiline test. Mina! Kokos pähkel. Ma suudan seda. Ma suudan seda. Ta tegelikult lendabki. Ei, tegelikult ta kukub. See on kookospähkel, väike lohe, kes satub alati suurtesse pahandustesse. Sa lasid härjal meie tulehakatise ära võtta. Tulehakatiseta oleks me siin külas hakkama saanudki. Palun vabandust, las ma ajan asja korda. Kui kohe läheksime, oleksid tulehakatisega tagasi enne kui vanemad ärkavad. Tere, sõbrad! Kas keegi tooks mu siit alla? Kookospähklit ja tema sõpru Oskarit ja Matildat ootab suur seiklus. See läheb ikka väga metsikuks. See on täis tund. Geniaalne! Sõprust! Kookospähklit! Ja plahvatuslikku kõhulahtisust! Söögu veel meie tulehakatist! Geronimo! Vaat ette! Väike draakon Kokosaurus. Kinodes alates 1. jaanuarist 3D-s.